You can't wife any man into being a husband. A man knows who he wants to be with. Hey, hey, how una dey, my people? Hey, hey. Make una come hear matter house. Blessing CEO, eh? E don give am gbos gbas to Judy Austin, my people. Make una come see matter. Make una come see. Not be only Blessing CEO and some of the colleagues, so they don come give Judy Austin gbos gbas. They don come tell am say, "Apple of your husband eye, na you cheap pass. You for use better fruit now." That e colleagues, eh, him kill Judy Austin o. He say na apple cheap pass now. Why you go say you be apple of your husband eye? Apple now na. They don come fit celebrate you, my people. Make una see matter o. Ah, Blessing CEO don come out, my people. Come give am gbos gbas and some colleagues of Judy Austin. The way they take give am woto woto, my people, I dey shame for her. They don let her know say no matter how you go do reach o, no matter how you go dey desperate reach o, where that man dey go, e go go. He say Blessing CEO let her know say if you know the full story of May and Yul, you for not even try enter there. He say how May do reach for Yul, Yul still carry another woman. He still see Yul carry enter. So wetin you expect? Wetin you wan come do for am? Woman wey follow am suffer from the beginning, huh? He still fit abandon am, talk less of you. My people, make una see matter o. They don come give am to Judy Austin woto woto. As Judy Austin dey claim, dey use am dey beat his chest, say Yul Edochie no get where e dey go, say na him husband forever. They tell am say no problem, we all dey here, we dey look you. Since you dey say na person man, na him just be your husband. So, oh yeah, mo get carry on, we dey here dey look you. My people, no be small matter o, as they take give am woto woto, eh, to the Judy Austin, as they take mock am say, you say na your husband, he no wish you like happy birthday, my wife o. He wish you like this thing, house girl, like common person wey they just know. My people, eh, shame, eh, and disgrace just dey wrap Judy Austin dey go. Although we dey hear am say he and Yul Edochie, they dey in a big fight o, they dey do am gbos gbas ever since Yul Edochie come out come tender public apology. Na this one cause problem, my people, because they say Judy Austin say make he no do am o, make he no go, because if he come go beg am, e come be like disgrace. Since you dey beg am for corner, she say she no accept. Let am be o. They say now now, Yul come come out, come go do am publicly, and trust the queen herself now, which is May Edochie. That one come beat their hands down, come tell them say he no be bad person o, he don forgive you. But you see that polygamist wey you talk say you use your full chest say talk say you are a polygamist, he no dey ask for that one, he no dey accept that one. So if he accept every other thing, but that one, he no fit accept. My people, una dey see matter, una dey see how good woman be. Judy Austin, wait now. Your colleague say make you wait, eh? Make you see how God go take punish you, no be small. Say because your time go reach. You no dey surprise, you no dey feel say everybody just dey support me, support me. Why be like say they no come dey support you? Na only people like you na no dey support you. People like Uche na wey still be like you, your bestie, na no dey support, na dey support you now, because the normal people wey worm dey eat for their body, when they dey fear God, ah, they no fit support you now, because wetin you do na evil. If, for example, say Yul Edochie cajole you, he play you 419, he no let you know say he get family. But when you find out, my dear, wetin you suppose do? You suppose comot. You no suppose dey there because you don already find out. The Bible say wetin God join together, make any man no scatter am. You don go now, you don scatter am. Na that same God you dey call. God favorite daughter, God beloved daughter. I don't know why bad people na dem dey call God pass. This our God, he too dey merciful. If not, if say na human being be God, the kind cane wey go take dey flog them as they dey call God, you are my father. God, you are this one. No be small thing, my people. So my people, na be the matter wey dey o. Blessing CEO and other colleagues don come give am woto woto to Judy Austin. They don tell am say, ah, she be disgrace to womanhood for this thing wey she do. So when she just dey desperate, man no wan post you, begin go dey beg am. You begin go dey beg am make he post you. Na under duress na the man come take post you, because the family don talk am say make they no post you. My people, make una see matter. This one, e get as e be o. I no know as e dey be. You wan enter husband house, the family no welcome you. Madam, you no see am. See May now, na all the family now dey beg am na make she forgive you back. My people, if your own happen, make if May own happen now, the family dey beg am. If Judy Austin own happen, who go help Judy Austin? Na that one be my question, my people. Hey, wahala dey say e no dey finish o. Make I give my correct correct people wey dey the house. So before we go continue this matter, how una dey now? I greet you to una according to una time, una good morning, una good afternoon, una good evening. Wherever una dey watch me for, abeg, if you don dey watch me for long, you never still subscribe to this channel, abeg, make you try subscribe to this channel, make you try like, and also, my people, as you subscribe, turn the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, God go bless una for una support for this channel. My people, una dey see the matter, how Judy Austin don take fool himself for the social media space now. When dem dey rub am, him dey feel say because him let us know say him na person wey dey reserved, him no dey talk, him na calm. I no know wetin she wan come try talk again. Wetin you wan come talk again? I say, Yul lie to you. But madam, when you find out, why didn't you just back out? Eh? Na this your threatening make am the campaign wey say one campaign, no campaign for presidentialship. You no campaign again because na you threaten am say, "Oga, if you go there, I go disgrace you without you no put money for my hand." Which more you wan come tell us say you never know that time say you get wife? Madam, suffer this your life. Enter house make you go check am well because e no dey work. My people, una dey see the matter. Na be the bone of contention. So I go leave una make una enjoy the video where Blessing CEO for give am woto woto to Judy Austin. Take advice am say, no matter how you dey do like this for man, man wey go leave you go leave you. Man wey go forget you, even though say you put your leg, you hang am for ceiling, the one wey go still run leave you go run leave you. So my people, na be the matter wey dey here. Abeg make una no forget to help me share this video. Like, una know say this space, everybody dey entitled to his or her opinion. Make una drop una comment for the comment section. Make we gist the matter finish for there. Make we talk. Make you bring your own two cents. Make we hard join this matter. My people, make una no forget to help me like and share this video. Make all of una stay safe. Make una enjoy the rest of the video. And I go see all of una for my next video. Una bye bye o. Man knows who he wants to be with. Women, stop doing too much. Respect yourselves. I see so many women debasing themselves. You are doing too much. You are fighting. You are doing juju. You dey overdo. I know that society have lied to you that there are some certain things you need to do for a man to wife you. There are some certain things you need to do for a man to love you. That's a lie. That's a lie. A man will only use you when you give him your wife material, because these men are not ready. If a man wants to marry you or wants to be with you, you will not have to do too much. Is that not the reason why you are surprised who this your boyfriend ended up with? Dated him for 7 years, for 4 years, but he married a girl that he met in 6 months. This girl did not do half of the abortion that you did. The girl did not cook like you. The girl did not wash his family cloth. The girl did not stress herself the way you stress yourself. The girl did not even fight the kind of battle that you fought. But he married her under 6 months. That was because he was ready. Some of these men you are forcing yourself on, they are not ready for marriage. Stop giving them the better part of you. It's okay to be in a relationship. It's okay to date. It's okay to love. But stop giving men that are not ready to be committed to you commitment or the better part of you. Stop it. All those things you are doing will not make them marry you. The more you are doing it, the more they are getting irritated. What's wrong with this one? Now the girl dey act desperate. She too dey come my house. She too dey cook. You go cook, another girl go come chop. You go do all this, another girl go. You don't need to. Some of you say, "I love doing it. I love doing it." You don't love doing it because anytime you do it, you want payback. The reason why many of you women give men your best is because you want them to marry you. That's the reason why when they break up with you, you're shouting, "After everything I did for you, after everything I did for you." If you know that you enjoy doing these things, do it without expecting anything. Please. Society have brainwashed a lot of you to believing that you have to debase yourself for a man to marry you. If the man finally marry you, he will still suffer you. A lot of you are finally married. Are you not suffering? He will not still treat you right. Marrying you is not the question. It's how is he treating you? To marry a woman is the easiest thing, because a lot of women these days have money to even pay their own bride price. The question is, how is he treating you? It is the treatment that is marriage. It is how he treats you that makes you want to stay with him. Are you enjoying the marriage after running kitty kitty kata kata?